Zoveš me, i ovaj me, gledaj. Ivani Karo, a? Evo izmilite ga, dobar, neka mi evo vam B, evo vam B, mi smo me, evo vam B, ja to Janko, evo županija siže, ajde, popravite, jedino da se popravite. Ajmo, ovdje izlazimo. Malo kasnije. Ja mislim što se kupinu povijam i da su najsprnije. Volio bi ja da ga utrija. Povuci jednom, ajde. Imamo i sad da damo, ali ovdje je jako opasno. Šta si reka Božo? Ovdje striču onu, gleda. Božo ima li? Božo, letio sam muziku. Bravo, momak. Ajde, kavaga tu. Dobar. Da, idu i bele. 15, još jedan. Smo Milane naše. A kome pripada vas stolica? Ko side? Jedno pivo ti je ta stolica. Bravo. A di mi je žel? Njegov je profesor Babru. Za policiju. Ti mene kad ja vas sam malo to izjačio i zajedao. Pušti ga! To se kaže grose šajbe.